Mysh daa vlein er dy henney, ren shin smooinaghtyn dy row ram paitçhyn ain, as s'mie lhien rinkey, agh cha nel possan ayn, so ren Grainney goaill toshiaght yn possan Skeddan Jiarg son ooilley ny phaitçhyn, as nish ta ram phaitçhyn ayn as sleih aasit neesht, so t'eh feer vie son paitçhyn as y phaarantyn adsyn. Er lhiam dy vel Skeddan Jiarg anchasley veih possanyn elley er yn ellan, ayns yn aght t'eh son ooilley ny lught-thie ry-cheilley, so phaarantyn as paitçhyn ry-cheilley. As t'eh feer vooar neesht er lhiam, ta ram sleih ayns y possan, so er lhiam dy vel mysh 40 sleih er y turrys shoh. So yeah, t'eh feer vooar neesht, yeah. Ta possanyn gollrish Skeddan Jiarg, t'ad feer scanshoil er yn ellan, son sleih ayns y possan dy yannoo eh ad hene as dy gynsaghey ooilley ny arraneyn as daunseyn. As t'eh scanshoil son sleih magh ass y possan dy akin yn stoo ta shin jannoo. Er lhiam dy vel eh scanshoil dy akin eh, dy hoiggal dy vel yn culture, yn shenn culture foast, t'eh foast bio as ta sleih aeg foast jannoo eh, as goaill soylley jeh neesht. Ta kuse jeh ny phaarantyn daunsin marish paitçhyn adsyn, agh kuse jeh ny paitçhyn daunsin gyn phaarantyn neesht, so t'ad just cur yn paitçhyn da ny possan dy gynsaghey daunsin. Agh ta shin prowal dy geddyn tooilley ny phaarantyn dy, you know, jannoo eh neesht, bee eh mie dy gynsaghey daunsin da ooilley ny phaarantyn neesht, yeah. So kuse jeh ny phaarantyn cur coonys, t'ad cur cooney da reaghey stoo, gollrish cur ooilley ny paitçhyn ayns y boayl kiart ec y toshiaght as geddyn ooilley ny maidjaghyn, ny geddyn ooilley ny eaddaghyn as stoo, so t'ad cur cooney dooin ayns aght elley. Yes. Ta ooilley ny paitçhyn ayns Skeddan Jiarg, t'ad gynsaghey kys dy geaishtagh rish sleih, as jannoo stoo ayns possan, you know, gobbraghey ry-cheilley. So ta shen ny reddyn feer scanshoil. Agh neesht, t'eh feer scanshoil dy hoiggal dy vel yn culture er yn ellan, ta shen anchasley veih culture yn ellan, you know, veih Sostyn, ny Bretin, yn Albin as boayl elley. So t'eh feer scanshoil dy hoiggal dy vel ad anchasley as dy vel red, you know, er lheh er yn ellan. Er lhiam dy vel, ta ny phaitçhyn feer villish, so s'mie lesh sleih jeeaghyn er shen. As ren ram sleih gra riyr as ec y cuirrey elley dy vel eh feer vie dy akin dy vel sleih aeg, dy vel paitçhyn goaill soylley jeh rinkey as kiaull veih yn çheer adsyn. As dy vel ooilley ny daunseyn tradishoonagh, t'ad foast bio as ta sleih aeg jannoo eh, so s'mie lesh sleih fakin dy vel sleih aeg jannoo eh. S'treisht lhiam dy vel ad goaill soylley jeh yn daunsin ec y sleih aasit neesht, agh cha nel fys aym. So tra va shin aeg, ren shin daunsin as goll dys feailley neesht, marish possanyn, marish Perree Bane, as As va shen feer vie dy gholl turrys dys çheeraghyn elley. As dy ve ooilley ry-cheilley ayns possan mooar. As s'liklee dy vel nyn phaitçhyn geddyn yn un red veih yn possan shoh, veih Skeddan Jiarg, so ta mee feer vaynrey dy vel ad geddyn yn experience. Agh ta shin goaill soylley jeh, ansherbee.